Aldrei, við erum hérna með nokkrar úr trómasveitinni. Hvernig heldur leikur að fari? Við vinnum þetta. Hvernig? Ég held að verði svona 80 og eitthvað 60 og 70 eitthvað, ég veit ekki, eitthvað svoleiðis. Já, bara svona sama. Já, svona 80, 70 eitthvað henni. Já, bara 80 og 70 og... Verður jafnleikur? Í byrjun, en síðan tökum við það restina bara. Þannig ég fæ ekki hjartavalla með Nilísi. Nei. Geggjað. Hvernig finnst ykkur stelpurinn á að spila á tímabilinu? Bara mjög vel sko. Mér finnst það bara að staða sig grilla vel, bara Rúnar að gera mjög góða hluti og stelpurnar standa sig rosalega vel. Samla? Já. Ég mjög samla. Allt í lagi. Hvernig hef ég staðið með þessi lýsandi? Ha? Hvernig hef ég staðið með þessi lýsandi? Bara, og ert geggjaður. Já, mjög vel. Frábært. Myndið þið segja að United var besta liði í Evrópu? Nei. Já. Miður. Já. Nei. Þessi manneskjaðina er upp á manneskjaða mín. Endur hún... Nei, ok, allaveg. Þannig að það er bara áfram Njarvík og því ætla að halda áfram að senda ykkur vel. Já. Hver er bestir? Njarvík. Gægjáð. Ok. Stórkvæmstlegt. Alltaf hvernig heldur að leikur að fari? Ég held að við vinnum. En ég held að við vinnum naumt. Svo þannig að ég verði hennar í hjartáfalli allar leikinn. Já, þú verður með mikinn hérna hjarslátt allar leikinn. Kanntu endilifugun? Já, ég mjög góð hérna. Frábært. Þá lifi ég af. Já. En nú dóttir búin að spila í hátt í 3 ár með vissalvaki. Hvernig fyrir mömmuna að standa og horfa á dóttir sína vera basically frábær? Þær eru náttúrulega búin að vera í 3 ára vegferð sem er núna vonandi enda eins og þeir eru búin að leggja upp með. Þannig að þetta er bara búin ótrúlega skemmtilegt og það er allar, ekkit bara hún, heldur all liðið búin að taka ótrúlegum framförum og það er sko best af öll er að þær eru sko frábært lið. Þetta eru fullt af góðum einstaklingum en það eru ennþá betra lið. Svona fyrir bara okkar að milli, hversu langt getur dóttið náðu í körfubolta? Eins langt og hún vill bara. Eins langt og draumandi ná. Eru einhverjar líkur á að eitthvað sem stelpum svíki litinn að fara yfir í Keflavík? Nei, það finnst mér hæpið. Ég ætla að vona ekki. Frábært. Ég ætla að fara frekar í Grindavík. Ok, hvernig heldurðu að leikurinn fari bara í tölum? Ég jinxit aldrei með að nefna tölur. Ok. En ég held samt að við vinnum. En með kannski svona, ég ætla að giska 5 stigum. Flott, ég tek því með hæfilegri og vonandi að þetta endi bara með 20 stigum þegar ég var í taugafalli síðast. Herru, takk fyrir þetta. Allt í lagi, drengir. Hvernig þetta leikur að fari? Njarvík vinnur með svona 20. Já, Njarvík vinnur með 25. Eru Grindavíkar stelpur betri en ég í NBA? Nei. Ok, joke. Hvernig hef ég staðið með sér lýsandi? Bara vel. Mjög vel. Er ég kóngurinn? Þú ert kóngi. Já. Sko, Einar, þetta eru vel valdið, drengir. Takk, drengir. Nákvæmlega ánægð með þér. Hvernig finnst þér stelpurnar að staða sig til þess í deildinni? Það erum við búin að vera geggjaðar. Við erum búin að vera sturlaðar. Hvernig heldur að leikur að fari? Ég held að Njarvík vinnur með 12. Þannig ég mun ekki að fá hjartafall við að lýsa leiknum. Nei, ekki eins og síðast. Þetta lýsti ekki leik síðast en ég var nærið í hjartafalli. Ja, en... hver er uppáhalds leikmaður í liðinu? Ég verð að segja örugglega Vilborg eða Helena. All right. Myndirðu segja að stelpurnar hafi verið sýnt að þetta heim í Dominos? Já, algjörlega. Það rústu svo næsta ári. Ég bara í þetta. Nákvæmlega. Herru, stillingur. Þú! Hvernig finnst þér stelpurnar að staði sig til þessa? Ha? Hvernig finnst þér stelpurnar að staði sig til þessa? Ég veit það ekki. Ok. Er einhverjana sem myndi líkjast pabba hennum? Flottur. Hörru, við slúktum þessu.